Sebagaimana neukheun lé Allah dalam Al-Quran, "Qad aflaha man tazakka wa zakarasma rabbihi fasalla." Bak uroe nyang berbahagia nyoe ayah takalon sejenak peue neukheun lé Allah. "Qad aflaha man tazakka wa zakarasma rabbihi fasalla." Sungguh keubiet-keubiet, sungguh keumeunangan keupada geutanyoe-geutanyoe nyang ka lheueh tapeugleh droe untuk beriman kepada Allah Yang Maha Kuasa. Sibuleuen peunoh geutanyoe ka lheueh tapuasa. Sibuleuen peunoh geutanyoe ka lheueh taibadat kepada Allah. Sibuleuen peunoh puasa Ramadhan. Peue makna Ramadhan? Ramadhan buleuen deuet desya, ubena desya, ubena keusalahan. Sibuleuen peunoh geutanyoe ka lheueh takreh desya. Sibuleuen peunoh geutanyoe ka lheueh tahapus, takikis bacut-bacut. Ubena keusalahan, ubena desya, ban-ban dum ka lheueh takreh. Uroe ngon malam takreh, takreh, takreh desya. Qad aflaha man tazakka. Sungguh keumeunangan bagi ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh membersihkan diri dengan beriman kepada Allah Yang Maha Kuasa. Wa zakarasma rabbihi fasalla, dan berzikir kepada Allah. Fasalla, lheueh geutanyoe berzikir, tateubiet ban-ban dum beubondong-bondong, tabeudôh tajak keunoe, fasalla, tajak seumbahyang. Mulai bunoe beungoh, mulai jiteubiet fajar, tabeudôh beungoh deuh tadeungoe su takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Su jipo takbir jeulaih-jeulaih bak kayèe. Su jipo takbir lereng-lereng gunong jipo ban-ban dum tadeungoe meualon-alon. Bak uroe nyoe kon hanya geutanyoe umat Islam nyang na di Aceh. Bak uroe nyoe kon hanya umat Islam nyang na di gampông nyoe, teutapi di mana pun beurada umat Islam, boh umat Islam nyang na di Rusia, di Ukraina, di Palestina nyang teungoh konflik beurkeucamok perang, ban-ban dum umat Islam di mana pun beurada, seuluruh siantoro Aceh bak uroe nyoe ban-ban dum geubeudôh beungoh, geutakbir, geutahmid, geupeurayeuk Allah Nyang Maha Kuasa. Ban-ban dum geutakbir, uroe nyoe geupeurayeuk uroe raya. Uroe raya Idul Fitri, uroe raya nyang paleng agong, uroe raya nyang paleng rayeuk bak uroe nyoe, geutanyoe peringati ban-ban dum beusama. Bahkan Allah Nyang Maha Kuasa neupeurintahkan ubena para malaikat ban-ban dum. Wahai para malaikat Lôn, treun keudeh u bumoe, jak hôi ubena ban-ban dum muslimin nyang na di ateueh bumoe, nyang ka lheueh jipuasa sibuleuen peunoh, yue teubiet ban-ban dum yue jak u meuseujid jak seumbahyang, yue teubiet ban-ban dum yue jak cok sertifikat keumeunangan. Geubeudôh para malaikat ban-ban dum geuseru, "Wahai muslimin, muslimin, teubiet ban-ban dum jak keudeh u meuseujid. Uroe nyoe geutanyoe jak seumbahyang, jak takbir uroe raya. Jak cok sertifikat keumeunangan, qad aflaha man tazakka, jak cok sertifikat keuagongan nibak Allah Nyang Maha Kuasa. Ubena ban-ban dum, wahai para malaikat, lôn peusaksikan bak gata, ubena ureuëng keureuja ban-ban dum, ban-ban dum ureuëng keureuja geuharab keu upah." Maka bak uroe nyoe, sibuleuen peunoh umat Islam ka lheueh dikeureuja, diteun teuk, diteun grah. Putéh bibi-bibi, ijo mata-mata, bak geuteun teuk, geuteun grah. Nyan ban-ban dum umat Islam geukeureuja keu lôn. Bak uroe nyoe tasaksikan uleh gata, wahai para malaikat lôn. Hana lé desya umat Islam nyan ban-ban dum. Ban-ban dum ka lheueh lôn peuamphon desya. Nyan ban-ban dum umat Islam nyan ka lheueh gleh putéh lagée seudia kala, lagée lahé bak uroe cit, ban-ban dum hana lé desya, ka lheueh peuamphon bak uroe nyang beubahgia raya. Maka bak watée jideungoe seuruan Allah lagée nyan, ubena jin ban-ban dum, ubena syaitan-syaitan. Raja syaitan bak uroe nyoe jiklik raya that-that, idong ideh bak babah kuala bak binéh laôt. Jiklik imoe nibak ôt, jiklik-klik raya that-that. Jitanyong uleh aneuk buah-aneuk buah syaitan nyang laén, "Wahai tuanku raja, peue nyang teujadi bak uroe nyoe sehingga neuklik-klik Pidie Raya gata. Kamoe pasukan droen siap melaksanakan semua perintah nyang ditugaskan. Peue ka neuklik di Pidie Raya gata?" Hai, peue hana ka teupeue bak uroe nyoe? Uroe nyoe uroe raya Idul Fitri, qad aflaha man tazakka. Uroe nyoe uroe raya umat Islam. Uroe nyoe uroe keumeunangan umat Islam. Ubena banmandum umat Islam hana lé desya, banmandum ka lipeuampôn lé Allah. Maka bak uroe nyoe lôn tugaihkan keupada gata, beudôh banmandum jak hambat umat Islam bèk trok u meuseujid. Beudôh banmandum gata, hai syaitan-syaitan, jak rayu umat Islam, jak peuseuliek, jak peulipiek desya keumbali. Sibuleuen peunoh ka abéh dikreh dikikis desya uroe malam. Uroe nyoe umat Islam geuseurahkan sertifikat keuagongan. Uroe nyoe umat Islam geuseurahkan lé Allah sertifikat keumeunangan. Hana lé desya geubiôh, banmandum ka abéh geupeuampôn lé Allah. Beudôh lé gata banmandum bèk sampoe tanyoe mantong tamong lam neuraka. Jak rayu ubena umat Islam keumbali, jak lipiek desya keumbali. Nyoe kheueh ayah ureueng chik lôn nyang dirahmati lé Allah. Syaitan yö that-that geutanyoe meurumpok keumeunangan bak uroe nyoe. Maka geutanyoe bak uroe nyoe ureueng-ureueng nyang ka lheueh puasa, beutayakin, beutaingat keudroe, uroe nyoe geutanyoe ureueng-ureueng nyang ka meurumpok tiket, ureueng-ureueng nyang ka meurumpok sertifikat qad aflaha man tazakka. Sungguh keumeunangan bagi umat Islam nyang ka lheueh geupuasa sibuleuen peunoh dan nyang ka lheueh geupeubeureusiahkan droe nibak sigala desya deungon beriman keupada Allah Nyang Mahakuasa. Soe teuma ureueng-ureueng nyang meurumpok keumeunangan bak uroe nyoe? Soe teuma ureueng-ureueng nyang meurumpok keumeunangan bak uroe nyoe, ayah? Na limong boh golongan manusia bak uroe nyoe nyang meurumpok keumeunangan nibak Allah Nyang Mahakuasa. Soe limong